Okay, welcome everybody, מ'האלט סימן רפ"ו, סעיף ד'. היינט וועט מען ענדיגן די דין פון מוסף, מ'וועט גיין צו ניחום אבלים, און צו מ'מעג פאסטן, לאמיר זען, און שבת ביז ביז ווען דארף מען זיכער מאכן ווען ווען זאל מען עסן. איז בעצם היינט איז אביסל א המשך מיט פריער, מ'האט געהאט געזען אזוי. אז מען דארף ווען דארף מען דאווענען מוסף, שטייט מען לכתחילה זאל מען דאווענען מוסף ביז שבע, ביז די זיבעטע שעה, ס'הייסט א שעה נאך חצות, ס'הייסט בערך איינס אזייגער, מען האט גערעדט אויך וועגן עסן פארדעם, יעצט די דין איז אזוי, אונז האבן גערעדט וועגן עסן פאר מוסף, א מענטש זאל עסן נאך שחרית, צו ער דארף מאכן קידוש, האט מען געזען לכתחילה דארפסטו מאכן קידוש צווישן אויב דו ווילסט נארמאל עסן, נישט טרינקען, טרינקען ווי מ'זאגט איז דא עפעס אסאך זענען מיקל אויב ס'איז א צורך, עסן לכתחילה דארף א מענטש מאכן קידוש, אויב ער וויל עסן פאר מוסף, נאך שחרית פאר מוסף, דארף מען עסן, דארף מען מאכן קידוש, יעצט ס'איז דא א דין אויף איבעראל, ס'איז דא אמאל וואס מ'טאר קיינמאל נישט טון עסן פאר דו טוסט א מצוה let's say, איך האב מורא זיך פארשלעפן, וואס דאס האב בעצם שוין געלערנט אין חלק ב', אז דו טארסט נישט עסן קיין גרויסע סעודה פאר מנחה. איז דארט אזוי, די מחבר האלט דארט אז אפילו א קליינע סעודה קען מען נישט עסן פאר מנחה, כ'האב מורא צו זיך פארשלעפן, און די רמא האלט דארט דווקא גרויסע סעודה. למעשה היינט ווען איז א גרויסע סעודה? איז דארט שטייט א נישואין, א חתונה, אדער א ברית מילה, א פדיון הבן, א גרויסע סעודה. היינט איז דא וואס זענען מסביר אפילו שטייט נישואין, ס'מיינט נישט דווקא נישואין, אפילו דעמאלטס האט נישט געמיינט נישואין, ווייל ווי דא א נישואין, ווער מאכט א סעודת נישואין שבת צופרי? מ'האט געמאכט א חתונה ערב שבת let's say, און מ'איז אריינגעפארן א סעודה שבת Friday פרייטאג צונאכטס, אבער נישט שבת צופרי, וואס מ'גייט דא רעדן, so אלא מאי ווען ס'שטייט אז מ'מאכט א סעודה מיינט מען מאכט א סעודת נישואין מיינט א שבע ברכות, אזוי איז דא אסאך וואס לערנען, and it makes sense, וכן ה. אזוי ווייזט די מציאות איז היינט, א שבע ברכות שלעפט זיך טאקע זייער לאנג, און ס'איז דא טאקע שבע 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 וואס מען וואס מען שלעפט ממש, אין די זומער איז דא מענטשן וואס גייען נישט אהיים שוין פון פון די שבע ברכות בלייבן בית מדרש ביז מנחה, יא ווייל שלעפט זיך אזוי לאנג. און און דאס ברית מילה וואס עס שטייט אז ס'נעמט לאנג, היינט איז טשיק טשאק יעדער לויפט צום ארבעט און ס'איז טשיק טשאק סעודה usually it's not a long thing. So דאס איז די מציאות אויף היינט. לאמיר זען די מחבר וואס וואס איז נוגע אויף למעשה. הולך אן שתי תפילות, אחת של מנחה ואחת של מוסף. יענער וואס very busy, כ'ווייס נישט וואס איז געווען, ער איז געווען א הצלה member, ער איז געלאפן, ער האט גענומען איינעם אין די האספיטאל, און ער כאפט זיך יעצט אז ער האט נישט געדאווענט מוסף און נישט מנחה. כגון, שאיחר מלהתפלל תפילת מוסף עד שש שעות, ער האט זיך פארשלעפט מוסף ביז זעקס שעה, ומחצה שהוא זמן תפילת מנחה, צריך להתפלל של מנחה תחילה ואחר כך של מוסף. אויב ער וויל דאווענען מנחה דארף דארף ער ערשט דאווענען מוסף, אנטשולדיגסט, פארקערט, דארף ער ערשט דאווענען מנחה און נאכדעם זאל ער דאווענען מוסף. מיהו אם הקדים של מוסף יצא, אויב ער האט געדאווענט מוסף ערשט האט ער יוצא געווען. So א מענטש האלט האלט יעצט ביים זמן פון ס'איז א זמן וואס מ'קען שוין דאווענען מנחה, און ער האט ער דארף דאווענען מוסף אויכעט, קען ער ערשט מוסף, אויב ער געדאווענט ערשט מוסף האט ער יוצא געווען, וואס ער דארף טון דארף ער ערשט דאווענען מנחה, פארוואס? שוין זען, ויש אומרים, דהיינו דווקא שצריך עתה להתפלל שתיים, דווקא אויב יעצט מוזטו דאווענען ביידע, כגון שרוצה לאכול, אזוי מ'האט פריער אויסגעשמועסט, אז א מענטש וויל עסן א סעודה, let's say לויט די מחבר אפילו any סעודה, וואס עסן א סעודה, טארסט נישט עסן קיין סעודה פאר דו דאווענסט מנחה, מוזטו יעצט דאווענען מנחה ווייל מ'האלט שוין אין זמן פון מנחה, איז אויב דו ווילסט עסן מוזטו ערשט דאווענען, איז אויב דו איז איז מוז איך יעצט דאווענען מנחה ווייל איך וויל דאך עסן שבת סעודה, אז איך וויל יעצט דאווענען מנחה דארף איך ערשט דאווענען מנחה פאר מוסף, ואסור לאכול עד שיתפלל מנחה, אבל אם אינו צריך עתה להתפלל מנחה, יכול להקדים של מוסף, אויב ער דאווענט נישט דאווענען יעצט מנחה, קען ער מקדים זיין מוסף, פארוואס? ווי למשל ער דארף נישט יעצט עסן, מ'וועט שוין זעהן, אדער לויט די רמא אזוי מ'האט געהאט געזאגט ווי ס'איז יעצט וואס וואס א קליינע סעודה, לויט די רמא א קליינע סעודה מעגסטו אנהייבן פאר מנחה, האסט נישט קיין חיוב יעצט אנצוהייבן מנחה. מיהו אם הגיעה מנחה קטנה יתפלל מנחה תחילה, אויב ס'איז געקומען מנחה קטנה דארף ער יא דאווענען מנחה אפילו לויט די רמא אייביג, פארוואס? ווייל מנחה קטנה איז פשט דאס איז יעצט לכולי עלמא, האסט א חיוב יעצט צו אנפאנגען צו דאווענען. So וויבאלד ס'האלט שוין מנחה קטנה האסטו א פראבלעם, מוזטו דאווענען איז אנדערש. יש מי שהורה, ס'דא וואס האלטן שאין עושין כן. וציוה להקדים תפילת מנחה לתפילת מוסף כדי שלא יטעו. אויב די גאנצע עולם דארף דא דאווענען יעצט, נישט קיין יחיד, נישט קיין איינער אליינס, כ'ווייס ער געהאט א פראבלעם, די גאנצע עולם מוז יעצט דאווענען, אויב די גאנצע עולם מוז דאווענען, דעמאלטס דארף מען נישט מקדים זיין, ווייל כ'וויל נישט קיינמאל טוישן אז די גאנצע עולם זאל דאווענען איינמאל מנחה ערשט, ווייל נאכדעם וועט עס ווערן צומישט, די עולם וועט מיינען אפשר דארף מען דאווענען מנחה ערשט, ס'וועט ארויסקומען פראבלעמען. יא, that's it. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן י, של מנחה תחילה, שהיא תדיר. פארוואס די אייביג מנחה דארף גיין ערשט? ווייל ס'איז תדיר. יצא אויב ס'איז געווען מוסף ערשט איז בדיעבד האסטו יוצא געווען. דהא דתדיר קודם היא רק למצוה לכתחילה ולא לעיכובא דעיוו, ס'איז נישט קיין מעכב. כגון שרוצה לאכול. ווען האסטו יעצט א חיוב? ס'דא א יש אומרים וואס האלטן אז דווקא ווען האסטו א חיוב צו דאווענען מנחה, ווען האסטו א חיוב מקדים צו זיין מנחה, דווקא ווען דו מוזט דאווענען יעצט מנחה. ווען דארף איך דאווענען מנחה? ווען דו ווילסט יעצט עסן. כגון שרוצה לאכול, לפי מה דמסיק הרמ"א לעיל, בסימן רל"ב, סעיף ב' בהגה, אין לאסור לאכול קודם מנחה, כשיהיה זמן מנחה גדולה, אלא בסעודה גדולה, וסעודת שבת לא מיקרי סעודה גדולה, א סעודת שבת הייסט נישט קיין סעודה גדולה, כי אם סעודת נישואין, או ברית מילה. right? אזוי האט מען געזאגט, און ס'איז דא וואס האלטן אז סעודת נישואין מיינט א שבע ברכות, און ברית מילה קען זיין היינט איז שוין נישטא קיין אזא גרויסע סעודה. ולא חיישינן שמא יפשע, ובפרט האידנא דסמכין על קריאה לבית הכנסת למנחה, אין צריך להתפלל עתה מנחה. פארוואס? ווייל דו האסט נישט קיין גרויסע סעודה. so בעצם די משנה ברורה לייגט דא צו אז לויט די רמ"א ביסטו ארויסגעדרייט אביסל פון די גאנצע שאלה פארוואס, וויבאלד היינט האסטו נישט אזא גרויסע סעודה, אז דו האסט נישט אזא גרויסע סעודה דארפסטו נישט דאווענען. נאר מסתמא א סעודה, איך ווייס maybe א שבע ברכות. און חוץ פון דעם איז דא א סברה אז די שמש רופט אין בית מדרש, אבער היינט איך ווייס נישט אויב דאס איז דא, איך האב מורא אז נישט. אבער ס'איז דא א סברה וואס מ'האט דעמאלטס געלערנט אז אויב ס'איז דא א זמן קבוע, די גאנצע עולם האט א זמן קבוע, העלפט עס. איז די שאלה איז צו מ'קען רופן שבת א זמן קבוע, איך האב מורא אז נישט. maybe, I don't know. זמן קבוע מיינט דו האסט א באשטימטע צייט ווען דו גייסט, יא? שבת יעדע וואך change זיך עס, ניין? וואס הייסט זמן קבוע? מנחה. מ'רעדט דאך דא פון מנחה. חוץ אז דו זאגסט זמן קבוע גלייך ווען ס'ווערט נאכט, דאס איז close enough, I don't know. Right. Okay, אם הגיע, next. אם הגיע, וואס איז געשטאנען אם הגיע? אויב ס'קומט זמן מנחה קטנה, דעמאלטס דארף מען זיכער דאווענען. יתפלל מנחה תחילה. פארוואס? ווייל ס'איז די זמן. ואם היא סמוך לערב, אויב ס'איז סמוך לערב, וואס הייסט סמוך לערב? ס'איז זייער שפעט שוין, ס'איז נישט, ס'איז נישט מנחה קטנה וואס שטייט דא, ס'איז סאך שפעטער ווי מנחה קטנה, מען רעדט דא פון גלייך פאר נאכט, אדער גלייך פאר די שקיעה, whichever way you want, whichever צייט האלטסטו די ריכטיגע צייט. ואין לו שהות להתפלל שתיים, מ'האט נישט קיין צייט צו דאווענען ביידע, יתפלל מוסף תחילה. דאס הייסט אויב מ'האט סוף טאג, איז מנחה תחילה, די מנחה יש לו תשלומין בערבית, מה שאין כן, מוסף האט נישט קיין תשלומין. שטייט דא א גרויסע חידוש. שטייט אזוי, ווען זאג איך דיך האסט צוויי תפילות, דו ווייסט וועלכע צו דאווענען, דארפסטו דאווענען מנחה ערשט ווייל תדיר. מנחה איז תדיר. אבער אויב דו האלטסט שוין די לעצטע מינוט פון טאג, און דו קענסט נאר דאווענען איין תפילה, וועלכע זאלסטו דאווענען? זאג איך דאווען מוסף, פארוואס? ווייל מוסף קען מען נישט משלים זיין, אויב דו דאווענסט נישט מוסף שבת, קענסטו נישט דאן טון צוויי תפילות מוצאי שבת, it's over. פארוואס? אזוי האב איך שוין פריער געזאגט, מען האט נעכטן געלערנט אז א מוסף איז ווייל שטאטס א קרבן, ממילא קען מען נישט. ס'האט צוטון מיט דעם. מה שאין כן א מנחה, אויב דו פארפאסט א מנחה קענסטו דאווענען צוויי מעריב'ס. בספר דגל מבוא חולק עליו מהירושלמי שמפורש להיפך כן הוקשה בספר בית מאיר. דער חידושי הגאון רבי עקיבא אייגער מיישב ודוחה בקיצור דא א מחלוקת אין דעם. וואס למעשה טוט מען בין איך נישט זיכער. ס'זעט אויס דא ווי ס'דא מער וואס האלטן אז ס'איז א שטיקל פראבלעם אז מ'זאל יא דאווענען מנחה. שלא יטעו שלא יטעו שטייט מענטשן זאלן זיך נישט האבן קיין טעות און מיינען אז מען קען דאווענען, פירוש, בשאר ימים, להתפלל מנחה מנחה קודם מוסף אפילו קודם חצות. ועיין לעיל, אה, דאס האט מען נאכנישט געלערנט. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ה, בשבת ויום טוב אין אומרים ברכו אחר קדיש בתרא, ס'איז געווען פלעצער וואו מ'האט געזאגט ברכו נאך די לעצטע קדיש, אזוי ברענגט מען, די ספרדים טוען אזא נאכאלץ אזוי, דא שטייט אז מען זאגט עס נישט אין שבת צופרי, ס'הייסט מען רעדט דא פון שבת צופרי זאגט מען עס נישט, די שומרת בית זאגט די משנה ברורה היטב דין זה, פארוואס טאקע נישט, די סברה איז אזוי, די סברה איז אז וויבאלד וויבאלד מען זאגט ברכו, די reason פארוואס מען האט געזאגט נאכאמאל ברכו שפעטער איז, just in case איינער האט נישט געהערט ברכו אין אנהייב, זאל ער יוצא זיין יעצט ברכו. אבער וויבאלד ס'איז דא אסאך ברכו'ס ביים ליינען, נעמט מען אן אז מסתמא האט שוין יעדער איינער געהערט די ברכו'ס פון ליינען, מילא האט מען שוין יוצא דארף מען נישט איבערליינען. Okay, עד כאן איז הלכות פון. מוסף. יעצט ווען הלכות אבילות, וואס איז נוגע אביסל נאך פאר הלכות מוסף? ס'דא אזוי, ס'דא. דאס איז דאס איז איינע פון די זאכן אזוי, ס'דא די אנעים זמירות, right? דא אנעים זמירות, וואס איז די מנהג פון אנעים זמירות? א אלטע מנהג, זייער א חשוב'ע מנהג, און די של"ה שרייבט שוין פון דעם אז מ'זאל זיכער מאכן אז מ'זאגט מ'זאגט אז די ווערטער זייער שטאט, מ'זאל נישט כאפן. ס'דא געווען אסאך פלעצער ווי מ'האט נישט געזאגט. ווי אזוי איז די מנהג אין בעלז? מ'זאגט אנעים זמירות אייביג? יעדע וואך? okay, ס'דא פלעצער ווי מ'זאגט נישט יעדע וואך, נאר ווען אין באבוב, כ'ווייס נישט פונקטליך, הרב מ מ אין באבוב ניין מ'זאגט נישט אייביג. וואס איז דא צאנז, צאנזער רב האט געהאט געמאכט ביי אים אין בית מדרש נאר ווען ער האט געדאווענט פאר די עמוד, דאן יא ווען ער האט אנגעשריגן די וואס שיקן צו קינדער, ס'דא פלעצער, כ'מיין מילוואקי איז אזוי, מ'שיקט צו אסאך, מ'שיקט צו אפילו קינדער, בחורים, כ'מיין קינדער אפילו, וואס קינדער זאגן עס מיט די ניגון, אזוי ווי מ'זאגט עס sometimes, מיט א גאנצע song, אנעים זמירות פערעם פאפאפאפאם, יא אזוי. so ער שרייט אן אז ס'איז א גרויסע זאך מ'קען נישט סתם, איז ער געהאלטן אז מ'טוט עס נישט נאר מיט א ערנסטקייט נאר ווען ער גייט צו איז נאר ווען ער איז צוגעגאנגען האט מען געזאגט אנעים זמירות. איך מיין אז עפעס ליגט מיר אין קאפ אז נאר ווען ס'איז א שמחה אדער maybe א ברית מילה, I don't know, דאס איז עפעס א חשבון ווען מ'זאגט עס יא ווען מ'זאגט כ'ווייס נישט. okay, now דאס איז וואס איך האב געזוכט דא, געברענגט דעם דעם יגדס. וואטס וואס איז די מעשה דא? יסגדא. okay, אונז זאגן שמע ישראל ווי ס'איז ביים דאווענען ביי כסה ביי מוסף, זאגט מען שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד, און מען זאגט יא ה' אלקיכם בקיצור אויכעט, יא צום סוף. די שאלה וואס איז פשט ווי קומט עס דארט אריין, איז דא אין סימן תכ"ג, הלכות ראש השנה, שטייט אזוי, שטייט אין די בית יוסף ברענגט אראפ א interesting story, ער ברענגט א באוויסטע story וואס קיינער ווייסט נישט האב איך מורא. okay, זאגט ער אזוי, פארוואס פירט מען זיך אז מען זאגט ווי איז עס? ולמה נהגו לומר פעמיים להיות לכם לאלקים בקדושה מצאתי בתשובת הגאונים, כ'האב געטראפן אין תשובת הגאונים אז אין די צייטן פון רב איז געווען א איז געווען א גזירה פון א king פון מלך פרס, דאס איז דאכט זיך פרס איז ווער? איראן I think, no? איז גזר יסגדר שלא יקרא קריאת שמע אז מ'זאל נישט ליינען קריאת שמע. וואס האבן די חכמים געטון? תקנו האבן זיי געמאכט אז מ'זאל אריינלייגן די שמע ישראל אין די קדושה, די ערשטע חלק רישא שמע ישראל וסיפא אני ה' אלקיכם, האט מען עס אריינגערוקט אין די ווערטער. איז פארוואס האט מען עס אריינגעלייגט? כדי מ'זאל נישט פארגעסן פון דעם קריאת שמע. שוין. ביקשו רחמים מן השמים, מ'האט געבעטן רחמים, און ס'איז געקומען א ריזיגע snake אינמיטן טאג, ובלע יסגדר, ס'האט איינגעשלינגען דער יסגדר וואס האט געמאכט די תקנה אז מ'זאל נישט זאגן שמע, האט אים איינגעשלינגען בבית משכבו, ובטלה הגזירה, ס'איז בטל געווארן גזירה. האבן די חכמים געזאגט אותו הדור, אז אפילו ס'איז בטל געווארן גזירה זאל מען נישט דאס stop ן, כדי לפרסם הנס לדורות, אלא נקבע אותו בתפילת המוספים בתפילה ונעילה, שאין שם קריאת שמע, דארט זאגט מען anyways נישט קריאת שמע, האט מען אריינגעלייגט וכן מנהג בשתי ישיבות עד כאן לשונו, אזוי ברענגט שטייט אין די זאך, און אזוי איז געווען די באוויסטע מעשה שטייט דא, ווערט ווערט אראפגעברענגט, און איך מיין ס'איז זייער באוויסטע מעשה וואס כ'מיין די עולם קען שוין נישט, okay, אז ס'איז געווען א די מלך וואס איז האט געמאכט די גזירה, און וועגן דעם האט מען עס געטון שמע, און מ'דארף צו געדענקן די נס וואס איז געשען, זאגט מען עס נאכאלץ. זאגט די הייליגע, און פארוואס טאקע נאר ביי מוסף איז די בית יוסף מסביר די סברה איז ווייל נאר די די צוויי ביי מוסף זאגט מען נישט קיין שמע האט מען עס דארט אריינגעלייגט. זאגט די הייליגע מחבר רשפ ז סעיף א', ניחום אבלים ביקור חולים בשבת יבואו סעיף אחד, יכולין לנחם אבלים בשבת וכן יכולין לבקר את החולה ולא יאמר לו כדרך שאומר לו בחול אלא יאמר לו שבת היא מלזעוק ורפואה קרובה ורחמים מרובים ושפטו בשלום. ער זאגט אים שבת איז מליזוק און ס'דא קומט א רפואה. ויש אומרים שאין צריך לומר ורחמיו מרובים וכן נהגו. יעצט די ספר גשר החיים ברענגט אז היינטיגע צייטן איז שוין נישט די מנהג אז מ'איז שוין נישט מנחם אבל אין שבת, אבער מ'וועט זעהן מ'קען ס'מיינט אז די עולם פירט זיך נישט די וועג פון מנחם זיין אין בית מדרש אפשר אדער אינדערהיים נארמאל, it's not די norm, but לאמיר זעהן. זאג איך משנה ברורה. סעיף קטן א' יכולין אמרינן בגמרא בקושי התירו לנחם אבילים לבקר חולים בשבת, בקושי האט מען מתיר געווען צו מבקר זיין א חולה אין שבת, אדער אדער לנחם אבילים. ועל כן לא יפה עושין שכל ימי השבוע אין הולכים רק בשבת. ס'דא מענטשן, ער גייט נישט, ער האט א זיין זיידע, זיין טאטע איז דא נישט ווייט פון אים, ער גייט נישט א גאנצע וואך מנחם אבל צו זיין, אדער מבקר חולה זיין, שבת גייט ער. איז דאס איז א שטיקל פראבלעם. יעצט אויב א מענטש האט טאקע נישט קיין צייט א גאנצע וואך, און ער האט נאר צייט שבת, אויף דעם ברענגט ווערט געברענגט די שיעור ביאור הלכה אז טאקע דאס איז נישט קיין פראבלעם, מען רעדט אז ער טוט נאר דאס אין שבת. שוין, כדרך שאומר לו בכל דמצער מעורר הבכי ואסור בשבת, ס'איז אסור צו וויינען אין שבת. אומר לו, א ביקור חולים כלול, בניחום אבילים יאמר לו שבת היא מלנחם ונחמה קרובה לבוא, יש מקימים דרשו לומר המקום ינחמנך. כזה פרי מגדים ובא לאבל לבית כנסת, אויב די אבל קומט אין בית מדרש נאך זאגן מזמור שיר ליום השבת, שוב לא יקרא השבת זאל נאכדעם די שבת נישט זאגן צו אי נגד די אבל ווייל ס'איז שוין שבת, דיין אזכרה ווארט בפרהסיא, כל מקום לילך בעצמו לומר לו שבת היא מלנחם, רשאי מעג מען. יא, ווייטער. זאגט די הייליגע מחבר נאך איין סעיף, דין תענית דין תענית חלום בשבת ובו סעיף אחד רפ ח, אסור להתענות בשבת עד שש שעות, מ'טאר נישט פאסטן שבת ביז זעקס שעה. וואס הייסט ביז זעקס שעה? ביז חצות. אפילו לומד און מתפלל אסור, א מענטש דאווענט איז א פראבלעם. אויף דעם זאגט די הייליגע משנה ברורה, עד שש שעות, דגם בכל האוכל אחר שש אחר שש שעות, הוה כזורק אבן לחמת. אז בעצם אפילו מיטן וואך שטייט א מענטש זאל נישט עסן נאך זעקס שעה, א מענטש זאל זיכער מאכן עס פארדעם. על כן נקרא שם על כן נקרא כמו תענית בשבת, דאס אז דו שלעפסט דיך, ווערט עס גערעכנט אזוי ווי דו האסט א תענית אין שבת, ולשם תענית ואפילו שעה אחת אסור, אפילו איין קליינע צייט איז אויך אסור, אויב דו האסט אינזין לשם תענית וואס דווקא פאסטן, אפילו איין שעה איז א פראבלעם. נאר דא רעדט מען אז אפילו דו האסט נישט אינזין לשם תענית, פארשלעפסט דיך, דעמאלטס איז זעקס שעה א פראבלעם. על כן, שלא כדין עושים מקצת קהילות שמתענין בשבת עד סמוך חצות על גזירות. ס'דא פלעצער ווי מ'מאכט אפיציעל וואס מ'פאסט ביז חצות, פלעצער ווי ס'גייט ווי ס'איז דא פראבלעמען, איז דאס א פראבלעם מ'טאר נישט פאסטן דעמאלטס. ואם טעם מידי קודם תפילת מוסף, מותר להתאחר יותר משש שעות, אויב א מענטש האט עפעס געגעסן פאר מוסף איז נישט קיין פראבלעם, הוא הדין א מענטש עסט פאר שבת, פארן דאווענען. דאס הייסט אויב ער עסט א מענטש עסט א שטיקל עפעס איז זיכער אז ס'איז גוט, די שאלה איז נאר טרינקן. די ערוך השולחן שרייבט אז א קאפי א טרינק וואס האט עפעס אינעווענדיג איז הייסט אויכעט גענוג אז ס'הייסט האסט שוין עפעס געגעסן נישט קיין פאסט. איך קען מענטשן ווען זיי זיי זענען פרומע מענטשן און די זענען זייער אויסגערעכנט so ער פרעגט ווען גייט מען ענדיגן דאווענען? אויב ער ענדיגט נאך חצות טרינקט ער א קאווע פארן דאווענען אויב נישט און זיי מאכן מ'זאל נישט טרינקען קיין קאווע פארן דאווענען. שוין זאגט די הייליגע סעיף קטן ב', און מתפלל, אפילו ער איז מתפלל, אסור. לפי זה השליח ציבור שמנגן ואין יוצא מבית הכנסת עד אחר שש, א בעל תפילה וואס חזנ'ט זיך און ער שלעפט די עולם ביז נאך די זעקסטע שעה, שלא כהוגן היא, בפרט בחורף וימים קצרים, קורצע טעג, ומכל שכן ביום טוב, ובפרט בראש השנה, וואס ראש השנה איז יא דא אז מען קען זיך פארשלעפן. ובאליה רבה מצא סמך להקל בלומד ומתפלל להתאחר אחר חצות, ובגדי ישע על המטה פרק אז שבת קודש גם כשמיטה ללמוד ולהתפלל חצות. ס'הייסט אז דא א פלאץ ווי מענטשן שלעפן יא, קען מען נישט שרייען קוק אריין אין רש פ ב א ח סעיף א', וועסט זאגן ביסט גערעכט קוק אריין דארט, און דארט איז דא א אליה רבה מיט א בגדי ישע וואס ברענגט א ראיה פון א מרדכי אז ס'דא וואס האלטן שוין אזוי אז מ'קען יא שלעפן. פארשטייט זיך לכתחילה אז א מענטש קען זאל ער זיכער מאכן עפעס טאקע צו טרינקן פארן דאווענען מסתמא אויב ער ווייסט ער גייט זיך שלעפן, אז נישט אפשר זאל ער מאכן מוסף מיט בענטש מאכן א קידוש צווישן שחרית און מוסף. okay. כ'האב געזען אינטערעסאנט ס'איז דא א מאירי, די מאירי זאגט אין שבת יט בית פארוואס פארוואס איז מען נישט מנחם אבל אויף שבת? זאגסט די chance די זאכן האבן זיך נישט געטוישט, די reason איז ווייל כ'האב מורא אז מענטשן וועלן קומען אין אין בשעת מ'איז א מנחם אבל און זיי וועלן זאגן קוקו זאכן, ס'דא מענטשן וואס קומען זיי פרעגן זיי קומען מיט מורא'דיגע חכמות מנחם אבל זיין דאס מיט יענץ זיי ווערן זיי טשעפענען נאר די די אבל, כ'האב געזאגט וועגן דעם טו עס נישט שבת יענער זאל נישט ווערן געטשעפעט. Okay, א גרויסע גרויסע שכוח. Thank you so much.